Kia tahuri o tātou whakaaro. Tākina, tākina, tākina rā te kawa, ko te kawa nui, ko te kawa roa, ko te kawa whakatiketike ahua noa mai nō tikitiki o te rangi. Tuku iho ko te pū, ko te weu, ko te take, ko te rito, ko te pūkenga, ko te wānanga, ko te taurā, ko te tauira. A tenei rā te awhēnuku, te awhērangi nō te orooro i Aumatuepua i te taketake ueuenuku ueuerangi tēnei ka ahau ki te tupua, ka ahau ki te tahito, ka ahau ki te kāhui o ngā ariki ka puta ēnei tauira ki te whai ao ki te ao marama. Ka ka ariki pōwhai tere kotia te pū waiho i konei, kotia te kauri waiho i konā, e ai rā hoki au i te umu a te tuhi kīhai tae ki ngā pū, ki ngā take, ki ngā wānanga, ki ngā taurā, ki ngā tauira. Patua kuru, patua whao, patua te toki nei a Taiharuru, piki ake hoki nei i au te whare hukahuka nui a Tangaroa, whati ai e Nukutai Maroro. E Nukutai Maroro e pērā hoki rā ko hau ko Hinetuahoanga e kimi ana hahau ana i te whānau ā-rata, rata i mate i te oi pikopiko i whiti mā te maranga mai ka whiti nuku e te tauārangi whano, whano, ara mai te toki haumi e, hui e. Waire, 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 runga waire, raro waire, roto waire, waho waire, ngā rākau o Tāne, te waiora koia te tūata, koia te pūhara, koia, koia anō te nā ka hāpai ake, ko te huirawa nui, ko te huirawa roa, ko te huirawa nō tupu whakairia, tūtapa, tūtapa mai nuku, tūtapa, tūtapa mai rangi, tūtapa, tūtapa ki te tupua, tūtapa, tūtapa ki te tahito, tūtapa, tūtapa ki te whai ao, i te ao marama, whano, whano, harawai te toki haumi e, hui e, Tāiki. Whakarongo iho rā i ō nui ki te hau a Tūmatauenga ko te pū ki te kau kei te hiahia kei te kōranga ko Rongomatāne, Tūramarama nuku Tūramarama rangi te rangi e tū nei te papa e takoto. I ngā tauira o ngā wānanga whakamau, whakamau ki te ingoa io io i te pūkenga io io i te wānanga whano, whano, haramai te toki haumi e, hui e, i. Tāiki. Ko ia te arawa topotū ki te moana mā wai e tō, māku e tō mā te whakaranga ake he tarawainuku, he tarawairangi tīni a mōnoa nau mai nau mai e Tāne. Ko hau tāua ke mātakitaki nā koe te tini a te takata nā koe tiki atu te wānui a Tāne. Tāne mihi oe Tāne koakoa e Tāne rangahau, e patu mai ana i te kōmuri hau na runga waihī pānekeneke ana te ihu o tō waka e. Whano whano haramai te toki haumi e, hui e. Tāne māhu, Tāne nui ā rangi, Tāne whakapiripiri nāu ko te kupu nui nāu ko te kupu roa. Nāu ko te whakaaro nui, nāu ko te whakaaro roa, nāu ō mātua i wehe, nāu ko te ao, nāu ka puta ko te rākau, nāu ka puta ko te manu, nāu ka puta ko te tangata ki te whai ao, i te ao marama, whano, whano, haramai te toki haumi e hui e. Tāiki. Oi tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Tūruki, tūruki. Paneke, paneke. Haramai te toki haumi e hui e. Tāiki. Tēnā tātou.